Балаҕан ыйын 27 күнэ Саха Республикатын судаарыстыбаннаһын күнэ. 1990 сыллаахха балаҕан ыйын 27 күнүгэр Саха Республикатын судаарыстыбаннай суверенитетын туһунан декларация ылыммыта. Декларация Саха сирин Россия Федерациятын састаабыгар судаарыстыба быһыытынан биллэрбитэ. Саха Республикатын саҥа төрүт сокуонун оҥорууга аныгы федеративнай судаарыстыбаннай оҥкулун уурбут федеративнай сүбэлэһиини түһэрсиигэ төрүөт буолбута. Республика бэйэтэ социальнай-экономическай сайдыытын, нэһилиэнньэ олоҕун-дьаһаҕын тупсарыы сүрүн хайысхаларын бэйэтэ быһаарынар кыахтаммыта. Саха сирин государственнай күнүнэн ытык нам олохтоохторун итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. 1990 сыллаахха балаҕан ыйын 27 күнүгэр биһи сахалар декларация ылынан турабыт государственный суверенитет туһунан. Онтон ыла биһиги өйбүт-санаабыт уһуктан элбэх үлэни-хамнаһы ыыттыбыт уонна бу саха норуотун аан дойдуга билэр, истэр буоллулар. Улахан үлэҕэ-хамнаска, искусствоҕа элбэх ситиһиилэннибит. Биһиги республикатыгар сүрдээх элбэх өрүттээх үлэлэр бара тураллар. Онон биһи онтон хаалсыбаккабыт бу Нам олохтоохтор эмиэ үлэлии-хамсыы сылдьабыт, бэйэбит сэмэй кылааппытын күн аайы киллэрсэ турабыт. Уонна биһиги буолбутун Айсен Сергеевиһи тула түмсэммит кини ыытар үлэтин, политикатын өйөөммүт бу Нам олохтоохторо государствобыт, республикабыт ыытар линиятын политикатын эмиэ олоххо киллэрсэ сылдьарбыт сүрдээх үөрүүлээх. Баттыбытыгар турар бу биһиги үөһэ бүллэр чулуу буолбут Исидор Никифорович Барахов бу искибиэр өссө дальше оҥоһуллуохтаах. Өссө бу биһиги намнар эмиэ киэн туттар буолбут биллиилээх государственный халайааччы, политик Руф Иванович Кардашевскай манна бүүһүн эмиэ аҕалан бу үп-харчы көһөннөҕүнэ бу кэлэр сылга туруоруохпут. Онон дьэ бу государственность диэн тылы биһиги суолтатын үрдэтиэхтээхпит. Уонна инникитин даҕаны бу Сахабыт сирэ бу республикабыт сайдыытыгар олохтонуутугар киллэрсибит дьоммут үлэлэрин-хамнастарын биһиги өрө тутуохтаахпыт. Сахам сирэ, сырдык алаас, таалар налы сыһыылара, Сахам сирэ, дьапталҕа таас, дьааҥы турук хайалара. Сахам сирэ, куба оонньуур, көмүс долгун көлүччэтэ. Сахам сирэ, күн сөтүөлүүр, Лена эбэм нэлэмэнэ. Сахам сирэ, хаар кыымнарын тыыннаах тырым чаҕыллара. Сахам сирэ, алмаас тааһым, уот кустуктаах кырыылара. Сахам сирэ, сирдээх халлаан ыпсар ыраас туундарата. Сахам сирэ, буурҕа туман будулуйар муус муората. Сахам сирэ, саҥа куорат, сандаарыйар аар тайҕата. Сахам сирэ дьоллоох норуот айар-тутар киэҥ туоната. Бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥэ биһиги республикабыт судаарыстыбаннаһа олохтонуутугар олугурбут биир дойдулаахтарбыт Исидор Никифорович Барахов, Руф Иванович Кардашевскай, Максим Амосов, Платон Ойунскай, Степан Аржаков уонна да атыттар ааттарын махталынан ахтабыт.